kábíyèsí o aláyélúwà ọba yísà ṣọlá adéníyì adélàkùn ọláníyàn aríwígbadé òṣìgí kejì onípòkíà tìlú pòkíà kábíyèsí o. Òṣùmàrè ti yọ òṣùpá ti tàn ògo ti dé ìmọ́lẹ̀ ti tanná fún wa ní Pòkíà tó ra ti rí kìnìún tí ó jọ lọ́jà ẹranko èyíye àti rọ́kìn tí ó jọ lọ́jà ẹyẹ ọba Ìsá Ṣọlá ọmọ Adélakùn ló ṣayẹyẹ. Nobody can say no when God have said yes. Ẹ bá mi pè é. Kábíyèsí Elédùmarè ọba àjíkẹ́ ọba àjíkẹ́ omi alálẹ̀ rẹ o a lọ bu omi alálẹ̀ láti odò alálẹ̀ àwọn fẹ́ gbé lọ láti lọ fi bọ alálẹ̀ kó àgbọn náà sí ẹ̀kọ́ ọ̀pọ̀ ìyá ọmọ ní lágbàna àgbàlọ́pàá adélẹ̀ ọmọ bí ẹni pé ọmọ àgbà tó gbójú ọ̀nà lọ kábíyèsí ọmọ sáré ọmọ kábíyèsí báyọ̀ abẹ́lẹ̀ bu omi alálẹ̀ báyọ̀ omi alálẹ̀ rẹ o abẹ́lẹ̀ bu alálẹ̀ báyọ̀ àti odò láti ń bọ̀ o. Abẹ́wúrẹ́ alálẹ̀ báyìí o alálẹ̀ bó ṣe wà yìí òsì àkúkú ni kì í gbà nǹkan kì í gbẹ́pọ̀ kì í gbọ́ ọtí ọ̀wọ̀wọ̀ ló máa ń gbà ó máa ń gba 7up orógbó atare oyin aṣọ yìí tí ẹ̀ bá wá sójú alálẹ̀ tó bá bèrè kankan á mú aṣọ yìí àtàsí alálẹ̀ á lọ sí sí ẹ̀ lókè á jẹ́ ìyẹn lò tó alálẹ̀ kó ẹ̀kọ́ náà alálẹ̀ kó ẹ̀kọ́ náà ẹ̀kọ́ ẹ̀ lókè ọmọ onílé lágbá ni ọmọ bẹ̀rẹ̀ lọ́pàá rẹ̀ dálẹ̀ ọmọ bí ẹ̀dígbò èyí ọmọ àjà tó gbójú ọ̀gbìn rẹ̀ bí èsì rẹ̀ mo túbà kọjá o mo túbà ṣẹ̀dá mo tó kókò mo túbà o aláṣẹ o mo túbà o àṣẹ mo túbà o àìsí bàbá mi mo túbà o alálẹ̀ kó àgbọ̀nẹ̀ sí ọkọ̀ pàálẹ̀ pèlè ọmọ nílẹ̀ agbani ọmọ bàrọ́pàá rẹ̀ ọmọ bí ẹ̀dígbò èyí ọmọ àjà tó gbójú ọ̀gbìn rẹ̀ tó kábíyèsí wa náà ni ọba ìgbà á tù wá lára á tu ọmọdé lára á tu àgbà lára á tu onílé lára ìkó tí a rójú ìkó tí a ráyè lórí ọba wa Ìsá Adélakùn Ọláníyàn àti títí ìṣẹ́ nílé. Kábíyèsí o aláyélúwà ọba Yísà Ṣọlá Adéníyì Adélakùn Ọláníyàn aríwígbadé òṣìgí kejì onípòkíà tìlú Pòkíà kábíyèsí o. Kábíyèsí aláṣẹ èkejì òrìṣà o.